Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле республикӑн историйӗпе хальхи пурнӑҫне сӑнлакан кӗнеке-альбом кун ҫути курнӑ. Ӑна хатӗрлессипе Евгений Касимов, Федор Козлов, Сергей Кадыбайкин ӑсчахсем ӗҫленӗ. Проекта Чӑваш кӗнеке издательствин директорӗ Светлана Каликова ертсе пынӑ. 4000 тиражпа тухнӑ чаплӑ издание Наци музейӗнче пахаларӗҫ. Авторсемпе регион ертӳҫи Олег Николаев тӗл пулчӗ. Авторсем кӗске вӑхӑтра пысӑк ӗҫ тунӑ. Кӗнекене пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче хатӗрлеме пуҫланӑ. Олег Николаев чи малтан ӗҫ мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Паллах, эсир ҫак ӗҫе туни питӗ, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ савӑнтаракан япала. Ҫавӑнпа та тархасшӑн каласа парӑр хӑвӑр ӗҫ пирки, мӗнле ӗҫлерӗр, мӗнле, мӗнле йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Кӗнекене кам ҫырма пултарать? Паллах та, историксем, кам пӗлет лайӑх Чӑваш Республикин историне. Ҫавӑнпа та паллатпӑр хамӑрӑн ученӑйсене. Федор Николаевич Козлов пулӑшнипе Евгений Витальевич Касимова тупрӑмӑр. Вӑл пединститутра ӗҫлет. Унсӑр пуҫсӑр вара Сергей Николаевич Кадыбайкин вӑл университетра ӗҫлет, Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Пурте хӑйсен ӗҫне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кашни автор чӑваш халӑх историйӗн ку е вӑл тапхӑрӗшӗн яваплӑ пулнӑ. Федор Козлов иртнӗ ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш-хӗрӗхмӗш ҫулӗсем пирки ҫырнӑ. Ун сӑмахӗпе, эпир вӗренӳ ӗҫне ытти халӑхран иртерех йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне автомашина ҫулӗсене тӑвассипе те Чӑваш Ен малта пулнӑ. Пирӗн строительсен ӗҫӗпе тӗрлӗ тӑрӑхран килсе паллашнӑ. Кун пирки тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Проект авторӗн Светлана Каликован сӑмахӗпе, кӗнекене пур ӑрушӑн та кӑсӑклӑ тума тӑрӑшнӑ. Ӑна паха сӑнӳкерчӗксемпе, тӗрлӗ документпа пуянлатнӑ. Вӗсене ятарлӑ конвертсене вырнаҫтарнӑ. Тӑхӑр ҫулти Изида Кошкина ҫырнӑ ҫыру вӑл Сталин патне ҫырса янӑ ашшӗ-амӑшне тӗрмене лартнӑ хыҫҫӑн. Кӗнеке-альбомра пӗтӗм чӑваш историне пуҫтарнӑ, ученӑй-историксем тӑрӑшса ӗҫленӗ. Вӑл кӗнекере фотографисем, архивлӑ документсем тупма пулать. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче усӑ курнӑ ҫак талонсемпе приватизаци чекӗ аслӑ ӑрурисене асаилӳ авӑрне путарӗҫ. Ачасене те вӗсене алӑра тытма кӑсӑклӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта «Красная Чувашия» хаҫатӑн истори енчен пӗлтерӗшлӗ номерӗсене курма пулать. Ҫавӑн пекех страницӑсем ҫинче QR-кодсем пур. Вӗсем телефонпа усӑ курса видео курма май параҫҫӗ. Чӑвашкинопа ӗҫлерӗмӗр. Вӑл кӗнекере пирӗн QR-кодсем пур. Вӗсене пула курма пулать. Чӑваш Республикин вун ҫул валли хатӗрленӗ видеофильм. 30 ҫул валли хатӗрленӗ видеофильм, 50 ҫул валли, 90 ҫул валли. Юбилей тӗлне ҫавӑн пекех Александр Агатеев фотоӳнерҫӗ ӗҫӗсенчен сӑнӳкерчӗксен пуххине хатӗрленӗ. Унта республикӑри илемлӗ вырӑнсемпе паллашма пулать. 1500 тиражпа кӑларнӑ ӑна. Олег Николаев пархатарлӑ ӗҫе тунӑшӑн пурне те тав турӗ. Кӗнеке авторӗсене юбилейлӑ медальсемпе наградӑларӗ. Ҫулсем иртсен, ҫак кӗнекене уҫсан, питӗ кирлӗ чӑваш историйӗ пирки кирлӗ япаласене пӗлме пулать ҫак кӗнеке ҫинчен. Калӑпӑр, вуласа кӑна мар, тата вӗт-ха паянхи современлӑ методсемпе смартфона илсе пырса тӗрлӗ енлӗ киносем курма пулать чӑваш историйӗ пирки. Ҫавӑнпа та пысӑк тав ҫак кӗнеке тӑвакан авторсене. Ман шутпа, унсӑр пуҫне, паллах, ҫак кӗнеке пирӗн Чӑваш Республикине килекен хӑнасене валли питӗ лайӑх, питӗ вырӑнлӑ парне пулма пултарать. Халӑхӑн аталану ҫул-йӗрне тӗплӗ ҫутатнӑ кӗнекере. Ӗҫре палӑртнӑ ҫынсемпе пысӑк предприятисем пирки туллин ҫырнӑ. Ку издани нихӑҫан та пӗлтерӗшне ҫухатмӗ. Вӑл хӑйӗн вулаканне тупатех. Чӑваш кӗнеке издательствипе пирӗн телерадиокомпани республикӑн ҫавра ҫулне халалласа тепӗр пысӑк проект пуҫарнӑ. Вӑл «Сурский рубеж» ятлӑ. Издательство вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Сӑр ҫывӑхӗнче хӳтӗлев чикки тунисем ҫинчен кӗнеке хатӗрлет. Эпир вара хамӑрӑн кӑларӑмсенче ҫак ӗҫе ҫутатсах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.